וויל זאגן וועגן שידוכים א צוויי דברים פלאים מאוד. כ'האלט ס'וועט זיין א גייער פאר יעדן איינעם, יעדער וואס הערט עס. מוצאי שבת איז געווען די מלוה מלכה, אזעלכע גרויסע יארצייט, די הייליגע רעבע'ס זכרונו לברכה, דא אין קרית יואל, די יארצייט מיטוואך כ ו אב, מ'האמיר אונזער הייליגן רעבע'נס יארצייט כ ז אב, אידן גרייטן זיך דארט פאר די יארצייט, טאהשער רעבע'נס יארצייט, סקולענער רעבע'נס יארצייט, קיין עין הרע אזעלכע גרויסע יארצייטן, כ'מיין אזויפיל יאר וואס מ'האט, קיין עין הרע זאג איך יא, סך הכל אידן זאלן עס קענען דערלעבן געזונטערהייט דאס אז מ'קען דערלעבן א יארצייט דארף מען אויך מתפלל זיין צום אייבערשטן יעדער זאל זוכה זיין צו דערלעבן, על כל פנים האט דער רבי דא גערעדט ביים מלוה מלכה מורא'דיג שיין, דערנאך געזאגט א מעשה פלא, און איך האב פריער גערופן דעם רעבן, האט איך דארף רעדן ביים שיעור, און איך וויל איך וויל עס וויל עס מער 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 קלאר לייגן, זאגט מיר דער רבי איך וועל זאגן דעם אמת איך האב עס געהערט פון מיין חשוב'ן איידעם הרב הצדיק רבי יוסף מאיר פרידמאן, צעהלישער רב'ס א זון, רבי יוסף מאיר איז דאך א לעכטיגער אור, כ'מיין איך בין זיצט און לערנט מיט א געשמאק, האב איך אנגערופן רבי יוסף מאיר, זאג איך רבי יוסף מאיר, דער רבי האט נאכגעזאגט זייער א אינטערעסאנטע זאך דא ביים מלוה מלכה, געב מיר די coverage, איך האב דאך ליב אייביג צו זאגן זאכן, איך האב ליב צו דעקן זאכן געהעריג. זאגט ער מיר אזוי, גופא דעובדא היכי הוה, ער האט א חבר, א אינגערמאן וואס האט זיך צוזאמגענומען די ביינער אנצוטראגן שידוכים, האט ער אנגערופן א איד, דער איד הייסט הרב ר' משה אהרן מאשקאוויטש פון בארא פארק, איך קען נישט דעם איד, אבער ער זאגט מיר ער איז זייער א חשוב'ער איד, און ער טראגט אים אן א שידוך, זאגט אים דער משה אהרן, זאגט אים, ווייסט מיר אנגעטראגן א שידוך, וויל איך דיר פארציילן א אינטערעסאנטע זאך פון ספינקער רעבן זכרונו לברכה, וויל איך צוריקגעבן א אינטערעסאנטע זאך, ציילט ער אים אזוי, איז געווען א אינגערמאן, ער געהאט עפעס אין ביזנעס איבערצורעדן, האט אים איינער געזאגט גיי אריין צו צו רבי הערשעלע זכרונו לברכה, גיי רעד עס איבער, קומט אריין צום רעבן, דער רבי געהייסן זיך אוועק זעצן, זעצט זיך אוועק, דער רבי שמועסט מיט אים, אינמיטן פרעגט אים דער רבי out of the blue, דער רבי איך וויל דיר פרעגן צוויי שאלות, איינס, דו האסט life insurance? די געבט זיך א שטעל אפ, מיינסט נישט געווען בכלל אריינקומען אינעם שמועס, ס'איז געווען עפעס שלא בענין, זאגט ער יא, האט life insurance. פרעגט אים דער רבי די צווייטע שאלה וויל איך דיר פרעגן, דו האסט אינשורענס אויף גוטע קינדער? דא האט ער פארשטאנען אז ער דארף בלייבן שטיל, כ'מיין וואס זאל ער ענטפערן, כ'מיין פארשטאנען דער רבי וויל ציט ציט ערגעץ, דו האסט אינשורענס אויף גוטע קינדער? זאגט ער ניין, און ער שטיל. רבי לאמיך דיר זאגן, כ'האב מיך אלס בחור געדרייט ביים הייליגן זיידן דער קהל יצחק, דער רבי געזאגט, כ'האב דארטן געהערט נאכזאגן, דער רבי געזאגט, אז ווען א איד טראגט אן דריי שידוכים, פירט אויס דריי שידוכים, איז ער זוכה צו גוטע קינדער, בשם דעם הייליגן חוזה. כ'האב געהערט נאכזאגן בשם דעם הייליגן רבי פון לובלין, אז ווען א איד טראגט אן, פירט אויס דריי שידוכים, איז ער זוכה פאר גוטע קינדער. גיי פיר אויס האט דער רבי געזאגט וועסטו האבן אן אינשורענס פאר גוטע קינדער. דער איד איז ארויס געגאנגען, זעקס חדשים שפעטער האט ער אויסגעפירט זיין דריטן שידוך. ער קומט צוריק צום רעבן, קומט צו דער רבי מורא'דיג הנאה געהאט, דער רבי פרעגט אים ווער זענען זיי? עס איז אויסגעקומען בצופאל אז דער דריטע קינד איז געווען דער הייליגער רבי פון לובלינ'ס אן אייניקל, אייניקל פון רבי פון לובלין. זאגט מיר רבי יוסף מאיר אז צום הייליגן, א ליקוט צוזאמגענומען תורות פון הייליגן רבי פון לובלין, אבני זכרון ברענגט ער דארט פונעם הייליגן פונעם בעלזער רב, אז דער בעלזער רב האט געזאגט אז אנטראגן שידוכים איז א סגולה פאר גוטע קינדער, דאס אז דריי שידוכים דאס ברענגט ער נישט, דאס האט דער רבי געזאגט, דאס האב איך געהערט ביים זיידן קהל יצחק, האב איך געהערט די ענין פון דריי שידוכים, אבער דאס שטייט שטייט פאר א פריערדיגע, שוין, האב איך זוכה געווען די וואך, איך גיי נישט יעצט אויסרעכענען אלע phone calls איך האב באקומען, ווייל הזמן יכלי והם לא יכלו, על איך נישט, אבער איך האב באקומען זייער א אינטערעסאנטע phone call, ס'האט מיך גערופן הרב רבי שמואל הערש ווייס, האט מיך גערופן, און ניין נישט רבי שמואל הערש, אנטשולדיגט זיין ברודער רבי מענדל מאיר ווייס, אנטשולדיגט פארן פארן דאס, ער האט מיר איך פיר אויס איך טוה איך טוה אין שידוכים, איך וויל דיר זאגן האסט פארציילט א מעשה מיט צען דורות מיט רבי ר' מיילעך ביליאן אייניקלעך, ס'האט מיך געכאפט, איך האב מיך דערמאנט א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב געהערט פון דיין רעבין זכרונו לברכה, זאגט ער וואס הייסט איך האב געהערט, זאגט ער איך פלעג ארבעטן אין שידוכים צוזאמען מיט הרב הצדיק ר' מיילעך בערגער להבדיל ברוך לחיים טובים מיט הרב הצדיק ר' מיילעך בערגער זכרונו לברכה, האבן געקענט, ער פלעגט אויך זיין אין יונגל camp, גאר א חשוב'ע איד, ער פלעגט אסאך טון אין שידוכים, זאגט ער איז אמאל אריין צום רעבן אונזערע, און דער רבי געזאגט איך וויל דיר זאגן, און אז ס'ווערט געברענגט אז ווען א איד פירט אויס א שידוך ביז צען דורות, באקומט ער א פראצענט פון אלע מצוות ומעשים טובים וואס אלע קינדער און אייניקלעך און אור אייניקלעך אלע ביז ביליאן מענטשן טוען, דער שדכן וואס האט משדך געווען דעם שידוך באקומט א פראצענט פון אלע מצוות ומעשים טובים. גערעדט צום רעבן זיין געזונט האט דאס אויך נאכגעזאגט ער יא ס'איז באקאנט ער מיינט ס'שטייט אין ספר חסידים שטייט אין ספר חסידים ס'שטייט ווערט אבער דאס געברענגט טאטע פלעגט עס כסדר זאגן זאגט כסדר זאגן ס'איז א געוואלדיגע געוואלדיגע זאך. אידן האבן די אלע זאכן מצוה, די אלע סגולות וואס איז דא, אידן זוכן די סגולות, אויף די סגולה פון נגלה נו, דאס איז געהאט א אינטערעסאנטע, איך מוז זאגן א אינטערעסאנטע זאך, ס'האט מיך גערופן, א צווייטע זאך, א צווייטע, האט מיך גערופן א א ישיבה, איך בין נישט געגאנגען, איך מוז אים ארייננעמען, איך בין נישט געגאנגען ווייל איך האב מורא געהאט, איך האב נישט געוואוסט וויאזוי ס'איז דארטן לגבי די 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 תערובות און די אלע זאכן, זיי ווילן מאכן א ריזיגע ריזיגע געקומאכטס דארטן ביי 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 די יארצייט, זיי קענען, איך זאל קומען רעדן, איך וועל פארציילן מעשות וועגן די גאולה נו, זעט אויס כאילו איך בין די בעל הגאולה נו, איך האב נישט קיין זיך מיט גארנישט, איך האב סתם פשוט פארציילט פאר אידן איך האב א שטיקל זכיה, פארציילן פאר אידן וואס מען זעט און מען הערט, און גאר א שטיקל center אידן פילן כאילו וואס היינט זעה איך אייביג advertisement צעטלעך אז מען איז מזכיר, איך האב מיך אונטערגענומען איך עס מפרסם זיין, סאו איך האלט באקומען, איך באקום כסדר פון מענטשן phone calls, איך וויל עס נאר מפרסם זיין, איך האב געהאט די ישועה, כאילו ווען מען זאגט עס אויף מיר, בין איך מחיוב דאס ווייטער מפרסם צו זיין, קודם דארף איך מפרסם זיין אלע אידישע קינדער וואס האבן מיך גערופן במשך די יאר, איך האב נישט מפרסם געווען, ווייל ס'האט שוין געגאנגען פון די נאז, נאכאמאל רעדן, נאכאמאל רעדן, נאכאמאל רעדן, איך וואלט יעדע וואך געקענט נאכאמאל רעדן פון נגלה נא, אבער יעצט שטייען מיר אין די וואך פונעם הייליגן יארצייט פונעם הייליגן רעבין, דאנערשטאג גייט מען אריין די גרויסע יומא דהילולא כ"ז אב, וואס די געוואלדיגע הייליגע סגולה, דאס הייסט איך האב ליב די סגולה אויך, ס'איז א סגולה וואס קאסט נישט קיין געלט, ס'איז א סגולה וואס יעדער איינער קען עס האבן, ס'איז נישט פאר קיינעם קיינעם אפגערוקט, ס'איז א געוואלדיגע, איך אליינס האב איך דא אין מיין טאש, האב איך קליין אזוי כ'האב א list פון צאם א צאמגעדרוקטע list האב איך א list דא איבער צוויי דריי צווישן צוויי און 300 נעמען וואס אידן האבן מיר געשיקט מען זאל מענטשען זינגען דארט אין די גאולה נו מען זאל זיין זין האבן זיי וואוינען נישט דא וואוינען אין ארץ ישראל האבן נישט א גאנצע א משלחת פון ארץ ישראל כ'האב זין האבן דארטן עלטערע בחורים מיט עלטערע מיידלעך בלי נדר איך האב מענטשען דארט זיין בעזר השם וועט דער רבי מיט מענטשען גיין מענטשען זעקס דרייסיג ווען מען וועט שוין דארט זיין, מען וועט נישט זינגען גאולה נא מיט סייעתא דשמיא, מען וועט מענטשן אויך טון. זאל דער אייבערשטער טאקע העלפן אלע אידישע קינדער זאלן געהאלפן ווערן, אידן קוקן ארויס אויף שידוכים, ס'איז אזא מין ווייטאג, מען קען זאגן ס'איז אזא מין יתמות, איך האב געליינט אין די איד, איז געווען, ס'איז געווען די די שדכנים panel, האב איך געזען פון סיגוט רב זאל זיין געזונט, ער רעדט דאך הערליך הערליך ווי ער ברענגט ארויס דארטן דעם ענין וועגן שידוכים, ברענגט ער דארטן ארויס א נקודה, און ס'האט מיך געטאטשט אביסל. ער זאגט די ווייטאג פון די עלטערע בחורים דאס איז מער ווי מער ווי יתמות, דאס איז מער ווי די ווייטאג ווי א יתום, זיי פילן זיך עלנד, איכה ישבה בדד, זיי פילן זיך ארויסגעלאזט, פארגעסן, עלנד, ווען א טאטע שטייט און ווארט ס'זאל שוין קומען ס'זאל זיין שידוכים אין זיין שטוב, א מאמע שטייט און ווארט ס'זאל זיין שידוכים אין זייער שטוב, ס'איז אזא מין ווייטאג, ס'איז אזא מין ווייטאג. מ'דארף באמת זיך, ווער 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 ס'האט און ווער ס'איז נאך יונג און האט נישט קיין שידוכים זאל דארט זיין, זינגען פאר אנדערע אידישע קינדער אויף די נגלה נא, זאל זען וואס ער קען טון פאר אנדערע אידן. ס'איז אבער נורא נורא נוראות מען קען טון, על כל פנים זאל דער אייבערשטער העלפן אלע אידישע קינדערלעך, באמת ס'איז געווארן שפעט, ווען ס'וואלט נישט געווארן שפעט וואלט איך אביסל מער גערעדט וועגן שידוכים אויך, מיר גיימער אריין אונז האבן געשמועסט א אונז זעמער אין א וואך וואס איז פול מיט ישועות און רפואות, א וואך דאנערשטאג גייט זיין יום כיפור קטן, אלע פועל'ן ווי יעדעם איינעם זאל מען שוין נאר הערן גוטע בשורות, מען זאל קיינמאל מער נישט דארפן אנהייבן א שיעור מיט אזאלעכע זאכן, ביז דער אייבערשטער זאל אונז העלפן אז יעדער זאל קענען אהיימקומען פונעם ציון. תיכף קען ער פארציילן גוטע נייעס ווען פאריאר האט מיך א איד גערופן אויפן וועג, איך בין נאך יעצט זאגט ער אויפן גארדן סטעיט, דער שדכן האט מיך גערופן, ער זאגט מען קאלט מיך שוין נישט א יאר צייט, און איך האב באקומען א call ברוך השם, דער פארפאלק איז שוין חתונה געהאט, דער אייבערשטער העלפן ווייטער, זאל יעדער קענען מבשר זיין גוטע בשורות, געזונטערהייט, און די הייליגע צדיקים זאלן משפיע זיין פאר אונז אלע שפע ברכה און הצלחה, זאל מען זוכה זיין אלע צו לעכטיגע וואוילע קינדערלעך, מיט די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן, און א פרייליכן שבת. נאר מיט די.